La scène se passe dans l'aéroport Franz Liszt à Budapest début 2011. C'est là que j'ai croisé un homme d'affaires français soucieux. Nous avons échangé sur ses difficultés. La société pour laquelle il travaillait était contrainte de quitter le territoire hongrois. Une législation taillée sur mesure aboutissait à instituer une sorte de monopole des sociétés hongroises sur les chèques déjeuner. Il ne s'agit que d'un exemple parmi beaucoup d'autres. Depuis 2010, des dizaines d'entreprises européennes ont été amenées à quitter la Hongrie. Celles qui sont restées sont dans une situation difficile. Chaque fois, le procédé utilisé contre elles consiste à appliquer une réglementation ou une taxe déloyale qui défavorise les entreprises européennes. Ce protectionnisme et ce nationalisme économique sont pourtant à l'opposé des principes fondateurs de l'Union européenne. C'est un versant moins connu de la démocrature de Viktor Orban en Hongrie. On connaissait de son action le musellement de la presse, les attaques envers l'indépendance de la justice, la réforme de la Constitution qui a perdu la quasi-totalité de ses pouvoirs de contrôle et plus récemment les déclarations racistes et les lois qui criminalisent les migrants. Cette situation n'a pourtant pas provoqué beaucoup de réactions de la Commission européenne. Pire, le PPE, le premier groupe politique de droite du Parlement, n'a jamais ôté son soutien à Orban. Je continue de penser qu'on ne peut pas se résoudre à cette situation. La Hongrie est déjà imitée par la Pologne. Est-ce que le modèle illibéral va s'imposer demain ? Les citoyens peuvent faire entendre leur voix. C'est le but de l'initiative citoyenne pour laquelle vous pouvez pétitionner en ligne. Les juges ont aussi leur mot à dire. La semaine dernière, la Cour de justice de l'Union européenne a déclaré non conforme au droit européen la législation dont l'entreprise de l'homme d'affaires du début avait été victime. Une petite victoire, qui arrive tard, mais une victoire quand même. Mes amitiés aux démocrates hongrois.